Bonjour et bienvenue pour cet office dit du Grand Silence. Nous sommes au samedi saint. La résurrection vient bientôt, mais nous prenons le temps, en ce jour particulier du samedi saint, d'entrer dans le silence, d'entrer par cette liturgie spéciale, à travers des psaumes et des lectures, d'entrer dans ce silence. Bonne célébration. Père, pardonne-leur car ils ne savent pas ce qu'ils font. Pour inventer d'autres espaces où se rêveront les corps, il étendit les bras. Tout homme est libéré, le mur s'est écroulé. Où l'on avait gravé que Dieu est mort. Pourquoi vous désoler encore depuis le jour du sang versé? Vous savez bien que tout est grâce. Pour vous tenir hors des impasses et vous guider au lieu désert, il étendit les bras. Les flots se sont dressés, son peuple a traversé, ô merveilleux sentier qu'il a rouvert. Pourquoi ne pas franchir la mer depuis le jour du sang versé? Vous savez bien que tout est grâce. Pour embrasser toutes les races, dans sa bénédiction de feu, il étendit les bras. Le monde est attiré au centre du foyer, où l'on peut voir brûler le cœur de Dieu. Pourquoi ne pas lever les yeux depuis le jour du sang versé? Vous savez bien que tout est grâce. Pour vous garder près de sa face et vous transférer
qui retenait caché le Dieu de vie. Pourquoi ne pas courir à lui depuis le jour du sang versé? Vous savez bien que tout est grâce. En vérité, je te le dis, aujourd'hui tu seras avec moi dans le paradis. Dans la paix, je m'endormirai, j'entrerai dans mon repos. Dans la paix, je m'endormirai, j'entrerai dans mon repos. Quand je crie, tu réponds, Dieu de ma justice. Tu desserres mon angoisse, pitié, écoute-moi. Et vous, humains, jusque à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand ces cœurs fermés, ce goût du néant, cette course au mensonge? Sachez-le, pour son ami, le Seigneur fait merveille. Le Seigneur écoute quand je crie vers lui. Frémissez, ne péchez pas. Sur votre couche, méditez paix et silence. Offrez de justes sacrifices et soyez sûrs du Seigneur. Les gens disent qu'il nous fera voir le bonheur. Fais lever sur nous la lumière de ta face. Seigneur, tu as mis en mon cœur plus de joie qu'au jour où leur froment, leur vin nouveau déborde. En paix je me couche, aussitôt je m'endors. Toi seul, Seigneur, tu m'établis en sûreté. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dans la paix, je m'endormirai, j'entrerai dans mon repos.
Lecture de la première lettre de Saint Pierre. Le Christ, lui aussi, a souffert pour les péchés, une seule fois, lui, le juste, pour les injustes, afin de vous introduire devant Dieu. Il a été mis à mort dans la chair, mais vivifié dans l'esprit. C'est en lui qu'il est parti proclamer son message aux esprits qui étaient en captivité. Ceux-ci, jadis, avaient refusé d'obéir au temps où se prolongeait la patience de Dieu. Quand Noé construisit l'arche, dans laquelle un petit nombre, en tout 8 personnes, furent sauvées à travers l'eau. C'était une figure du baptême qui vous sauve maintenant. Le baptême ne purifie pas de souillures extérieures, mais il est l'engagement envers Dieu d'une conscience droite, et il sauve par la résurrection de Jésus-Christ, lui qui est à la droite de Dieu, après s'en être allé au ciel, lui à qui sont soumis les anges, ainsi que les souverainetés et les puissances. Parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Femme, voici ton fils. Je le crois, je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Je le crois, je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le rempart de ma vie, devant qui tremblerais-je? Quand s'avancent contre moi les méchants pour dévorer ma chair, ce sont eux ennemis adversaires qui chancellent et succombent. Qu'une armée vienne camper contre moi,
mon cœur est sans crainte, qu'une guerre éclate contre moi, j'ai là ma confiance. Une chose qu'au Seigneur je demande, la chose que je cherche, c'est d'habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, de savourer la douceur du Seigneur, de rechercher son palais, car il me donne en sa tente un abri au jour de malheur. Il me cache au secret de sa tente, il m'élève sur le roc, et maintenant ma tête s'élève sur mes rivaux qui m'entourent, et je viens sacrifier en sa tente des sacrifices d'ovation. Je veux chanter, je veux jouer pour le Seigneur. Écoute, Seigneur, mon cri d'appel, pitié, réponds-moi. De toi mon cœur a dit, cherche sa face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche, ne me cache point ta face. N'écarte pas ton serviteur avec colère, c'est toi mon secours. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, Dieu de mon salut. Si mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me recevra. Enseigne-moi, Seigneur, ta voie, guide-moi au droit chemin. Alors qu'on me poursuit, ne me livre pas à l'appétit de mes adversaires. Contre moi se sont levés de faux témoins qui soufflent la violence. Je le crois, je verrai la bonté de Dieu sur la terre des vivants. Espère en Dieu, prends cœur et prends courage. Espère en Dieu. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je le crois, je verrai la bonté du Seigneur sur la terre des vivants. Homélie de saint Épiphane, évêque. Un grand silence règne aujourd'hui sur la terre. Un grand silence et une grande solitude. Un grand silence parce que le roi dort. La terre a tremblé et s'est calmée parce que Dieu s'est endormi dans la chair et qu'il est allé réveiller ceux qui dormaient depuis des siècles. Dieu est mort dans la chair et les enfers ont tressailli. Dieu s'est endormi pour un peu de temps et il a réveillé du sommeil ceux qui séjournaient dans les enfers. Il va chercher Adam, notre premier père, la brebis perdue. Il veut aller visiter tous ceux qui sont assis dans les ténèbres et à l'ombre de la mort. Il va
pour délivrer de leur douleur Adam dans ses liens et Ève captive avec lui. Lui qui est en même temps leur Dieu et leur Fils. Descendons donc avec lui pour voir l'alliance entre Dieu et les hommes. Là se trouve Adam, le premier père, et comme premier créé, enterré plus profondément que tous les condamnés. Là se trouve Abel, le premier mort, et comme premier pasteur juste, figure du meurtre injuste du Christ pasteur. Là se trouve Noé, figure du Christ, le constructeur de la grande arche de Dieu, l'Église. Là se trouve Abraham, le père du Christ, le sacrificateur qui offrit à Dieu par le glaive et sans le glaive un sacrifice mortel sans mort. Là demeure Moïse, dans les ténèbres inférieures, lui qui a jadis séjourné dans les ténèbres supérieures de l'arche de Dieu. Là se trouve Daniel dans la fosse de l'enfer, lui qui jadis a séjourné sur la terre dans la fosse aux lions. Là se trouve Jérémie dans la fosse de boue, dans le trou de l'enfer, dans la corruption de la mort. Là se trouve Jonas, dans le monstre capable de contenir le monde, c'est-à-dire dans l'enfer, en signe du Christ éternel. Et parmi les prophètes, il en est un qui s'écrie « Du ventre de l'enfer, entends ma supplication, écoute mon cri. » Et un autre « Des profondeurs, je crie vers toi, Seigneur, écoute-moi. » Et un autre « Fais briller sur nous ta face, et nous serons sauvés. » Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné?
Seigneur, tu as tiré mon âme des enfers. Seigneur, tu as tiré mon âme des enfers. Je t'exalte, Seigneur, toi qui me relèves, sans laisser mes ennemis se rire de moi. Seigneur, vers toi j'ai crié, et toi, mon Dieu, tu m'as guéri. Seigneur, tu as tiré mon âme des enfers, me ranimant d'entre ceux qui descendent à la fosse. Jouez pour le Seigneur ceux qui l'aiment, louez sa mémoire de sainteté. Sa colère est d'un instant, sa faveur pour la vie. Au soir les larmes, au matin les cris de joie. Moi je disais dans mon bonheur, rien à jamais ne m'ébranlera. Ta faveur m'avait fixé sur de fortes montagnes. Caches-tu ta face, je suis bouleversé. Vers toi, Seigneur, j'appelle. À mon Dieu, je demande pitié. Que gagnes-tu à mon sang, à ma descente en la tombe? Te loue-t-elle la poussière, annonce-t-elle ta vérité? Écoute, Seigneur, pitié pour moi. Seigneur, sois mon secours. Pour moi, tu as changé le deuil en une danse. Tu dénoies mon sac et me ceignis d'allégresse. Aussi mon cœur te chantera sans plus se taire. Seigneur mon Dieu, je te louerai à jamais. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, tu as tiré mon âme des enfers. Suite de l'homélie de saint Épiphane, évêque. Mais comme par son avènement le Seigneur voulait pénétrer dans les lieux intérieurs, Adam, en tant que premier père et que premier créé de tous les hommes, et en tant que premier mortel, lui qui avait été tenu captif plus profondément que tous les autres, et avec le plus grand soin, entendit le premier le bruit des pas du Seigneur qui venait vers les prisonniers. Et il reconnut la voix de celui qui cheminait dans la prison, et s'adressant à ceux qui étaient enchaînés avec lui depuis le commencement du monde, il parla ainsi. « J'entends les pas de quelqu'un qui vient vers nous. » Et pendant qu'il parlait, le Seigneur entra,
tenant les armes victorieuses de la croix. Et lorsque le premier père, Adam, le vit, plein de stupeur, il se frappa la poitrine et cria aux autres, « Mon Seigneur soit avec vous. » Et le Christ répondit à Adam, « Et avec ton esprit. » Et lui ayant saisi la main, il lui dit, « Éveille-toi, ô toi qui dors, relève-toi d'entre les morts, et le Christ t'illuminera. Je suis ton Dieu, et à cause de toi je suis devenu ton Fils. Lève-toi, toi qui dormais, car je ne t'ai pas créé pour que tu séjournes ici enchaîné dans l'enfer. Relève-toi d'entre les morts, je suis la vie des morts. Lève-toi, œuvre de mes mains, toi, mon effigie, toi qui as été faite à mon image. Lève-toi, partons d'ici, car tu es en moi et je suis en toi. À cause de toi, moi, ton Dieu, je suis devenu ton Fils. À cause de toi, moi, ton Dieu, j'ai pris la forme d'esclave. À cause de toi, moi qui demeure au-dessus des cieux, je suis descendu sur la terre et sous la terre. Pour toi, homme, je me suis fait comme un homme sans protection, libre parmi les morts. Pour toi qui es sorti du jardin, j'ai été livré aux Juifs dans le jardin et j'ai été crucifié dans le jardin. Regarde sur mon visage les crachats que j'ai reçus pour toi, afin de te replacer dans l'antique paradis. Regarde sur mes joues la trace des soufflets que j'ai subis pour rétablir en mon image ta beauté détruite. Regarde sur mon dos la trace de la flagellation que j'ai reçue, afin de te décharger du fardeau de tes péchés qui avaient été imposés sur ton dos. Regarde mes mains qui ont été solidement clouées au bois à cause de toi, qui autrefois a mal étendu tes mains vers le bois. Je me suis endormi sur la croix et la lance a percé mon côté à cause de toi qui t'es endormi au paradis et qui a fait sortir Ève de ton côté. Mon côté a guéri la douleur de ton côté, et mon sommeil te fait sortir maintenant du sommeil de l'enfer. Lève-toi et partons d'ici, de la mort à la vie, de la corruption à l'immortalité, des ténèbres à la lumière éternelle. Levez-vous et partons d'ici, et allons de la douleur à la joie, de la prison à la Jérusalem céleste, des chaînes à la liberté, de la captivité aux délices du paradis, de la terre au ciel. Mon Père céleste attend la brebis perdue, un trône de chérubins est prêt, les porteurs sont debout et attendent, la salle des noces est préparée, les tentes et les demeures éternelles sont ornées, les trésors de tout bien sont ouverts, le royaume des cieux qui existait avant tous les siècles vous attend.
J'ai soif. Ô mort, je serai ta mort, enfer, je serai ta ruine. Ô mort, je serai ta mort, enfer, je serai ta ruine. Pitié pour moi, Seigneur, en ta bonté. En ta grande tendresse, efface mon péché. Lave-moi de toute malice, et de ma faute, Seigneur, purifie-moi. Car mon péché, moi, je le connais. Ma faute est devant moi sans relâche. Contre toi, toi seul, j'ai péché. Ce qui est mal à tes yeux, je l'ai fait. Ainsi tu es juste quand tu prononces, sans reproche lorsque tu juges. Vois mauvais, je suis né, pécheur, ma mère m'a conçu. Mais tu aimes la vérité au fond du cœur. Instruis-moi des profondeurs de la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, je serai net. Lave-moi, je serai blanc plus que neige. Rends-moi le son de la joie et de la fête, et qu'ils dansent les eaux que tu broyas. Détourne ta face de mes fautes, efface de moi toute malice. Ô Dieu, crée pour moi un cœur pur, restaure ma poitrine, un esprit ferme. Ne me repousse jamais loin de ta face, ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, assure en moi un esprit magnanime. Aux pécheurs j'enseignerai tes voies, à toi se rendront les égarés. Affranchis-moi du sang, Dieu mon Sauveur, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Tu ne prendrais aucun plaisir au sacrifice. Si j'offre un holocauste, tu n'en veux pas. Mon sacrifice, c'est un esprit brisé. D'un cœur brisé et broyé, tu n'as point de mépris. Veuille accorder à Sion le bonheur et rebâtir Jérusalem en ses murailles. Tu te plairas au juste sacrifice, holocauste et totale oblation. On offrira des taureaux sur ton autel. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô mort, je serai ta
ruine. Seigneur, délivre mon âme des portes des enfers. Seigneur, délivre mon âme des portes des enfers. Je disais, je vais donc m'en aller au plein midi de mes jours, consigné aux portes des enfers pour le reste de mes ans. Je disais, je ne verrai plus le Seigneur sur la terre des vivants. Je ne verrai plus un humain chez les habitants du monde. Mon foyer m'est arraché, enlevé, comme une tente de berger. Comme tisserand, j'ai dévidé ma vie. Il en tranche la trame. Du jour à la nuit, tu m'achèves. Je suis prostré jusqu'au matin. Comme un lion, il a broyé tous mes os. Du jour à la nuit, tu m'achèves. Comme l'hirondelle, je crie, je gémis comme la colombe. Mes yeux s'épuisent à regarder là-haut. Dans l'épreuve, Seigneur, viens à mon aide. Comment parler, que lui dire, car c'est lui qui agit. Je marcherai au long de mes années, dans l'amertume de mon âme. Seigneur, en toi mon cœur espère, en toi vit mon esprit. Guéris-moi, fais-moi revivre. Mon amertume est devenue salut. Et toi, tu retiens mon âme devant la fosse du néant. Car tu as rejeté derrière toi tous mes péchés. Ils ne peuvent les enfers te rendre grâce, ni célébrer, ni la mort te célébrer. Ceux qui descendent dans la fosse n'espèrent plus en ta fidélité. Le vivant, c'est lui qui te rend grâce, comme moi en ce jour. Et le Père fera connaître à ses fils ta fidélité. Seigneur, viens me sauver, et nous jouerons sur nos cithars tous les jours de notre vie auprès de la maison du Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, délivre mon âme des portes de l'enfer.
il portera beaucoup de fruits. Il est bon de rendre grâce au Seigneur, de jouer pour ton nom, Dieu très haut, de publier au matin ton amour, ta vérité au long des nuits. Sur la lyre, corde et la cithare, avec un murmure de harpe, tu m'as réjoui, Seigneur, par tes œuvres. Devant l'ouvrage de tes mains, je m'écrie que tes œuvres sont grandes, Seigneur, et combien sont profondes tes pensées. L'homme stupide ne sait pas, cela insensé n'y comprend rien. S'ils poussent comme l'herbe les impies, s'ils fleurissent tous les malfaisants, c'est pour être abattus à jamais, mais toi tu es élevé pour toujours. Voici tes ennemis ont péri, tous les malfaisants sont dispersés. Tu me donnes la force du taureau, tu répands sur moi l'huile fraîche. Mon œil a vu ceux qui m'épiaient, mes oreilles ont entendu les méchants. Le juste poussera comme un palmier, il grandira comme un cèdre du Liban, planté dans la maison du Seigneur. Ils pousseront dans les parvis de notre Dieu. Dans la vieillesse encore ils portent fruit, ils restent frais et florissants, pour publier que le Seigneur est droit, mon rocher, en lui rien de faux. Rends gloire, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Si le grain tombé en terre ne meurt pas, il reste seul. Mais s'il meurt, il portera beaucoup de fruits. Tout est accompli. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie.
Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens. Salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs. Amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte, serment juré à notre père Abraham, de nous rendre sans crainte, afin que délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant à la face du Seigneur, et tu prépareras ses chemins, pour donner à son peuple de connaître le salut, par la rémission de ses péchés, grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, quand nous visite l'astre d'en haut, pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Dieu éternel et tout-puissant, dont le Fils unique est descendu aux profondeurs de la terre, d'où il est remonté glorieux, accorde à tes fidèles, ensevelis avec lui dans le baptême, d'accéder par sa résurrection à la vie éternelle, lui qui règne avec toi et le Saint-Esprit maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.